Selamat pagi. Bagaimana keadaannya hari ini? Semoga anak-anak semua selalu sehat. Sebelum kita memulai pelajaran hari ini, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu ya. Nah, jika sudah, Ibu Guru akan ingatkan kembali pelajaran bahasa Bali hari ini pada pertemuan ketiga, pertemuan sané kaping tiga, indik kawigunan angga sarira, yaitu kegunaan anggota tubuh. Iraga ngelah paningalan dadua anggon ningalin. Iraga ngelah kuping dadua anggon ningehang. Iraga ngelah cunguh abesik anggon ngadek. Iraga ngelah lima dadua anggon majemakan. Iraga ngelah batis dadua anggon majalan. Guru ulang ya. Iraga ngelah paningalan dadua anggon ningalin. Iraga ngelah kuping dadua anggon ningehang. Iraga ngelah cunguh abesik anggon ngadek. Iraga ngelah lima dadua anggon majemakan. Iraga ngelah batis dadua anggon majalan. Selanjutnya, adan jeriji lima. Nama jari-jari tangan dalam bahasa Bali. Sané kapertama, inan lima atau ibu jari tangan. Sané kaping kalih, yang kedua, tujuh atau telunjuk. Sané kaping tiga, yang ketiga, lénjong atau jari tengah. Sané kaping empat, yang keempat, lék atau jari manis. Sané kaping lima, kacing atau jari kelingking. Nah, anak-anak semuanya, itu dia tadi materi bahasa Bali tentang kegunaan anggota tubuh. Sampai jumpa lagi di pelajaran berikutnya.